saya Mary Nursali Senaga dari kelas 12 IPA 5 Seman 1 Cikande. Di sini saya ingin menjelaskan tentang bagaimana atau apa konsep dari produk fisika yang saya buat. Nah, produk fisika yang saya buat ini adalah contoh alat peraga dari wujud aslinya, yaitu eskavator hidrolik. Seperti yang kita ketahui, eskavator adalah alat yang mana membantu kita untuk mengangkat benda-benda berat seperti bebatuan, pasir, maupun air. Nah, benda ini akan kita angkut dengan bantuan pengendalian dari tombol-tombol yang sudah dimodifikasi. Sedangkan dalam sistem hidrolik ini, kita menggunakannya atau kita mendapat bantuan tersebut dengan menggunakan suntikan, yang mana suntikan ini sudah kita perhitungkan ada tekanan di dalamnya. Tekanan ini berupa udara, yang mana kalau kita menghitungnya salah, itu selangnya akan, atau bisa kita bilang selangnya akan meledak, yang mana itu tidak akan bekerja sama sekali, atau tidak bisa kita kendalikan sama sekali pada eskavator ini. Nah, sistem pada eskavator ini digunakan untuk pengendalian bagian-bagian dari alat-alat ini. Ada boom raise atau lower, stick in atau out, atau bucket close or open, swing right atau left, atau kombinasi dari bagian-bagian dari eskavator hidrolik ini. Nah, sedangkan untuk konsepnya, konsep dari sistem eskavator hidrolik ini adalah menggunakan konsep hukum Pascal. Hukum Pascal ini ada pada materi fisika, yang mana hukum Pascal ini adalah satu, dalam sebuah ruangan tertutup, tekanan yang bekerja pada fluida akan merambat ke semua arah. Yang kedua, besarnya tekanan dalam fluida adalah gaya F dibanding dengan luas bidang tekanannya, yaitu A. Tekanan pada suatu titik atau akan bekerja ke segala arah dan sama besar. Jadi intinya, eskavator hidrolik ini akan bekerja bila ada tekanan di dalam suntikan tersebut. Kalau tidak ada tekanan sama sekali dalam suntikan tersebut, itu tidak akan bisa kita gerakan atau kita kendalikan untuk bisa mengangkut atau bisa kita gunakan sebagai alat peraga dari wujud aslinya. Sedangkan untuk rumus dari hukum Pascal, yaitu F1 per A1 sama dengan F2 per A2.